Berbahagialah bagi ureuëng-ureuëng nyang turi para ulama, dan celakalah ureuëng-ureuëng nyang caci maki para ulama. Meunyoe meunan, mak ayah lôn, abang-abang ban bandum, ulama adalah gurée nyang na sajan deuh, nyang geupeubeuet mata taturi keubeunaran, taturi keubatilan. Seumbahyang siuroe simalam limong boh watée, taturi syarat sah fasid rukun ibadah, beureukat adanya guru. Tadeu'oh cara peusuci droe daripada hadas, beureukat adanya guru. Maka gurée teuh nyan adalah ulama lam keuhidupan. Tuba liman arafahum, akan bahagia nyang turi para ulama. Nyang keujeuet lôn mohon masyarakat gampông Pusong Lama, ya, Pusong Lama. Beuna lam até bibit cinta keu ulama. Salah saboh peulahé cinta keu ulama deungon tatem jak cok ilmu nyang neuwarisi lé para ulama. Kon hanya seukeudar watée meuninggai ulama update status di WA. Lampu sudah mulai padam. Hilangnya lampu penerang di Bireuen. Hilangnya lampu penerang di pat laén. Watée hu lampu jumoh tanyoe mantong na bak lampu nyan. Meunyoe meunan, nyan cinta na, tapi implementasi cinta nyan gohlom na. Peulahé wujud cinta nyan uroe nyoe, yôh mantong na gurée-gurée nyang neuwarisi lé ulama-ulama nyang ka neujok bak teumpat geutanyoe, hadir bak teumpat nyan cok iéleumé, nak cocok antara bak babah cinta ulama ngon keujadian di lapangan. Namphong? Nyan barô jak beuet. Nyang keujeuet, bék rôh geutanyoe ureuëng caci maki ulama. Masyarakat nyang ka na yup tenda dan sekitarnya, na cinta keu ulama? Beutôi. Na beungéh-beungéh keu teungku i Pusong nyoe? Picrok teungku na? Kon cok neubatée talét, kon cok parang ka picrok. Óh neupeugét majlis taklim, peue kheueh di meunasah, peue kheueh dayah na tom umi jak. Malam uroe beuet. Malam uroe, uroe na. Ha, peunoh-peunoh meunasah. Ulak, eh? U luwa meunasah, lam meunasah soe. Tapi lôn yakin, insya Allah, meunyoe Pak Geuchik peugah pengumuman, insya Allah, ulak ureuëng. Tapi tamah pengumuman cok BLT, ha, insya Allah. Ya, meunyoe meunan, salah saboh cinta ulama, menghadiri ilmu, majelis ilmunya para ulama. Kata-kata takzim penghormatan yang mulia, ukeue terhormat kepada gurée geutanyoe bersama, Abi, selaku pucuk pimpinan dayah nyang ka na bak teumpat nyang mulia, juga kepada abiya, abati, walid, walidi, abah, tu, ayah, pimpinan balai pengajian, pimpinan majlis taklim nyang na di seputaran teumpat nyang mulia nyoe. Tameulakée uroe malam bak Allah kepada gurée-gurée geutanyoe, beuneubri keuseuhatan, umu panyang, beuék neupeubeuet mata aneuëk geutanyoe, beuék neupeubeuet mata geutanyoe jalan menempuh syurganya Allah. Kemudian, kata-kata penghormatan kepada Imum Syik, Wakil Imum Syik, Teungku Keuchik, Tuha Peuet, Tuha Lapan, tokoh adat, tokoh masyarakat, ketua pemuda, para pemuda, sekdes sampai bendahara, bandum-bandum perangkat-perangkat desa, juga masyarakat Pusong Lama nyang ulôn tuan peumulia. Bak malam nyang mulia nyoe merupakan agenda nyang keudua. Thon nyang ka u likot treun dakwah langsong geupeugah lé Pak Geuchik keu dakwah thon nyoe. Lôn peugah ilôn Pak Geuchik tameudoa beupanyang umu. Beupanyang umu droe, beupanyang umu lôn. Ha, man teukeudi ka meuninggai hana peue-peue, awai droeneuh lé teulat lôn. Adakala teulat lôn awai droeneuh. Ha, jadi alhamdulillah dengan takdir Allah, bak malam nyoe meurumpok tanyoe keudua kali di teumpat nyang sama, dengan keadaan nyang sama, yakni ujeuen. Ha, mungkin Pusong nyoe nanggroe leupie, ya. Ureuëng gak-gak akai sagoe nyoe mi kan? Ha, meunyoe malam nyoe simadum gak akai. Berbicara masalah khanduri maulid, alhamdulillah buklam membaca salawat. Buklam ka lheueh geuriwayatkan sekilas tentang perjuangan Rasulullah. Meunyoe meunan khanduri maulid merupakan khanduri syukur nikmat. Di antara sekian banyaknya khanduri syukur nikmat, yang pertama walimatul lil maulidin nabawi. Peugét khanduri karena lahir Nabi Muhammad. Nikmat yang paling agung di antara sekian banyaknya nikmat, lahirnya Nabi Muhammad. Usykuruli wala takfurun. Syukur lé gata keu lôn, bék gata kufur ateueh nikmat lôn. Maka tak dapat dipungkiri, nikmat yang paling besar lahirnya Nabi Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Tidak Kami utuskan engkau, wahai Muhammad, terkecuali menjadi rahmat ban sigom alam. Lat batat kaya batée merasakan kesenangan lahirnya Nabi Muhammad. Akan tetapi, di teungoh-teungoh ubena makhluk nyang seunang deungon lahé Nabi, ada makhluk nyang hana seunang lahé Nabi, Iblih. Laén mandum seunang, eungkôt lam laôt dimeugrôp-grôp, dimeugrôp-grôp. Kon meueungkôt lumba-lumba mantong igrôp, trok bak aneuk sabé dendeng. Cicém lam awan berterbangan seunang lahé Nabi Muhammad. Binatang-binatang di bumoe seunang lahé Nabi Muhammad. Na saboh makhluk nyang diklik meukra-kra, yakni Iblih. Iblih teumeu udeb peuet goe iklik. Nyang deungoe beugöt, nyang deungoe-deungoe dan Iblih iklik. Yang pertama, Iblih iklik di kutika geulaknat oleh Allah. Yang kedua, Iblih iklik watée geuusé dari syurga. Yang keulhée, iklik Iblih di kutika lahirnya Nabi Muhammad. Yang keupeuet, Iblih iklik di kutika treun surat Al-Fatihah. Meunyoe meunan, dari awai kon kana rupanya, dikala ubena makhluk seunang lahé Nabi, na makhluk nyang iklik keu lahé Nabi, na makhluk nyang beungéh keu lahé Nabi. Ternyata makhluk nyan euntak ngon uroe nyoe mantong na. Watée ureuëng Aceh sibok khauri Maulid, ban saboh donya peugah khauri Maulid, lahé lé iblih-iblih nyang peugah hanjeuet Maulid. Nyang keu nyan ka kubah jameun na. Tengah tang le nyoe. Yang penting tanyoe tamaulud karena wujud cinta ke Nabi Muhammad. Kita sama-sama suka, kita sama-sama cinta. Betul. Biar orang mau bilang apa, memang maulid itu benar. Yang tidak maulid, biar tinggi-tinggi di padang mahsyar. Yang tidak maulid, biar tinggi-tinggi di padang mahsyar. Ilôn yakin ureuëng Pusong na geumulod mandum kan? Kecuali memang ureuëng nyang hana beulanja, hana geumo, nyang terkadang hana péng keu mulod, keu pulaén na péng, ha, keu meunan. Bukan. Ureuëng syiek lôn sidang jamaah nyang ulôn tuan peumulia. Meunyoe meunan, khanduri maulud, khanduri syukur nikmat. Teuh nikmat nyang paleng agung nyoe lôn cang-cang mantong kana ka lheueh mukla. Sebenarnya jih malam nyoe di na dakwa jinoe. Nikmat nyang paleng agong nyang peurtama beujeuet tacok iktibar lé geutanyoe masyarakat Pusong bak malam. Lahé Nabi Muhammad mampu mempersatu umat nyang pecah belah. Jahiliyah nyoe udeb meukelompok-kelompok, meufirkah-firkah, meukabilah-kabilah. Tuhan awaknyan bermasing-masing. Lahé Nabi Muhammad berdakwah mampu mempersatukan umat jahiliyah yang pecah belah bersatu dalam Islamiyah kepada menyembah Tuhan yang satu, yakni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Cok iktibar malam nyoe. Dengan peringatan Maulid, lahé Nabi mempersatu umat, tanyoe ureuëng Pusong malam nyoe beumeusaboh, bék lé pecah belah, bék lé pake-pake. Ureuëng inong sabe ureuëng inong peugét bék meudawa. Bék ibu PKK nyoe hana paih keulompok jih. Peue kheun Pokja kheun peue kheun. Oh. Bék nyoe geude, jih geude bék. Lorong nyoe hana paih lorong jih, duek bak traih rumoh nyoe jukat keu traih rumoh jih, di rumoh jih jukat keu traih rumoh nyoe bék meunan. Meunan si ureuëng agam tokoh-tokoh meusaboh, Pak Geuchik, Teungku Imum, tuha peuet, tuha lapan, bu sapeue kheun, bék sabe keudroe-droe geumeukat. Tapi alhamdulillah hana kok keu na bangsi kampung nyoe. Duduk sama-sama pajoh bu meusapat, duduk tokoh ni. Nya, ijih nibak pajoh bu si meusapat. Lakèe meu'ah meusi. Hai lôn, lôn kala nyang lahé tanyoe, ijih ka kuteupeu lôn. Pokok jih lahé ka geuh ilèe batén, soe teupeu ma batén gob. Meunyoe meunan bèk paké-paké, bèk dawa dah. Pecah belah lam gampông nyang pertama faktor jabatan, nyang kedua faktor harta, nyang keulhèe faktor ureueng inong. Harta, tahta, wanita penyebab kehancuran. Pernah terjadi di Antv. Nyang pertama pangkat, sigoe piléh pemimpin, sigoe meukab lam gampông. Sigoe piléh keuchik, sigoe meukab. Na keuchik lhèe droe maséng-maséng peutheun ide. Meunyoe calon jih ka iba saka sikilo, beudôh gobnyan ba 2 kilo. Nyang calon nombor 3 ba 3 kilo. Hana meunang, lakèe saka pulang. Bak lôn geude. Inoe. Abang antin. Bèk beugèe Teungku. Nyang rayeuk masalah la yadkhulul jannah qati'ur rahim. Neupeuhareuem lé Allah tamong syurga ureueng nyang memutuskan tali silaturah-. Jangankan tapaké mak ngon syarat. Hana tawoe, han tarumpok woe jak saweue syarat, sibok deungon ibadah, geuculok lam neuraka. Hana patéh. Ha, deungoe ceurita. Watèe masa Malik bin Dinar, na sidroe aneuk muda, buet aneuk muda nyan tawaf Ka'bah. Tiep uroe tawaf Ka'bah, tiep uroe jikhatam Al-Qur'an. Na sidroe ureueng kaya binéh kota Makkah, ingin teubiet u luar kota, ada sedikit bingkisan harta, han geujeuet ba takot irampok. Neubeudôh neujak titipkan bak aneuk muda nyang tawaf Ka'bah, karena neuanggap aneuk muda nyan ureueng ibadah, pasti menjaga amanah. Wahai anak muda, lôn titip harta nyoe bak gata. Watèe lôn woe dari luwa kota Meukah, lôn cok balek. Siap. Berlalu waktu, po harta geuwoe, aneuk muda nyang tawaf Ka'bah ka meuninggai. Po harta meususah teuk, "Ya Allah, ho kamoe lôn, pat ipeuduek harta lôn jih ka meuninggai, peue ka ipeubloe?" Beudôh po harta jak bak Malik bin Dinar. "Ya Malik, aneuk muda nyang tawaf binéh Ka'bah na ijak bak droeneuh." "Pakon meunan tatanyong?" "Lôn kubah harta bak aneuk muda nyan, tapi aneuk muda nyan ka meuninggai. Lôn pike lôn na ikubah bak droeneuh harta lôn." Neuseuôt lé Malik, "Hana." "Teuma kiban cara, ya Malik, lôn lôn tupat harta?" "Meunyoe aneuk muda nyan ahli ibadah, meunyoe aneuk muda nyan ahli tawaf Ka'bah, tajak lé gata seupeurtiga malam, poh 3 poh 4 bahasa geutanyoe. Taseuru nama aneuk muda nyan di antara Rukun Yamani ngon Makam Ibrahim. Nyang inan seuru, meunyoe nyan asoe syeuruga, akan deuh roh jih inan." Meugeubeudoh teuk malam, meugeuyue teuk antara Rukun Yamani ngon Makam Ibrahim. "Wahai Pulan bin Pulan." Udah, betul ya. Ada mungkin tak, "Hei, Pulan bin Pulan." Mungkin. "Wahai Pulan bin Pulan." Hei, hoi, sampai bang teuboh tadi. Udah tak wolam. "Ya Malik, hei, hoi, hei, tim tu. Meunyoe meunan jak lé gata bak babah mon beuruhut, karena inan tempat terkumpulnya roh isi neraka." Malam singoh geujak laju bak babah mon beuruhut. "Wahai Pulan bin Pulan," muap tu. Uroe jih cukup ganteng, muka cukup indah, luar biasa putih. Tapi bak malam nyan deuh, muka angoh itam pekat. Tanya, "Wahai anak muda, kenapa engkau bisa di neraka? Bukankah dirimu ahli ibadah? Bukankah dirimu ahli khatam Quran? Bukankah dirimu ahli tawaf Ka'bah?" Iseuôt lé aneuk muda nyan. Nyan bahasa tanyoe meunoe, "Abu, lôn neupeutamong lam nuraka lé Allah kon kareuna hana ibadah, tapi kareuna lazat lôn lam ibadah. Tuwoe lôn woe u gampông, lôn jak saweue kakak kandong lôn, hana lôn meupaké ngon kakak kandong. Tuwoe lôn jak saweue kareuna lalée bak lôn peubuet ibadah, geuculok lam nuraka lé Allah. Meunyoe meunan neuwoe u rumoh lôn, intang lôn éh, inan lôn ubah atra droeneuh, neujak bak kakak lôn u gampông Pulan, neuyue sampaikan permohonan maaf lôn." Ka jeuet ôk nan ceurita, tacok intisari lé geutanyoe. Aneuk muda nyoe udeb lam ibadah, lam taat, hana maksiet keu Allah. Hana meupaké ngon syedara jih, ngon kakak jih, tapi hai rumpok woe u kampông karena lazat bak ibadah di uroe. Teunyata nyan seubab geupasoe lam nuraka. Hana dimeupaké, tapi tuwoe iwoe lalée ibadah tamong nuraka. Seudangkan geutanyoe ibadah beu-o meupaké lom that. Ho teumpat? Pang lintol ni. Para hadirin sidang jamaah, meunyoe meunan silaturahmi perlu kita bertaubat. Bék teubayang desya taubat meucéh daripada mabök, judi dan zina. Sedangkan silaturahmi nyang putôh hana tataubat. Berbicara desya dua. Desya ngon Allah, desya dengan manusia. Desya ngon Allah lhée boh syarat. Nyang peurtama, meunyeusal keu desya nyang peunah tapeubuet. Nyang keudua, beubeunci keu desya nyang tapeubuet. Nyang keulhée, cita-cita tidak kembali kepada desya. Insya Allah, Allah Maha Pengam. Tajak teungoh malam, tatujoe, taistighfar, taruh di mata. Astaghfirullah, la ilaha illallah, kana tawwaba. Ie mata meubrok-brok, teubayang keu desya nyang masa lalu. Ka. Lagu akan media, lagu tak. Di kampung laén buat dakwah, saya mucok pura bu. Mak ureueng syik lôn nyang berbahagia. Ya, kapan? Aneuk muda nyoe ahli ibadah, tapi tamong nuraka karena meninggalkan saudara. Lé geutanyoe tapaké lom that ibadah, meunyoe meunan taubat. Taubat desya ngon Allah lhée boh syarat, tapi desya ngon manusia tamah saboh syarat pih. Setiap manusia yang bersangkutan dengan dosa minta maaf. Hai peumeu'ah teungku, resiko. Ipeumeu'ah rezeki. Meunyoe ipeumeu'ah rezeki, hana ipeumeu'ah resiko. Dikala ka neupat gob udeb, nyan droeneuh tanda ka tamong lam neucut pak. Karena lam pak, ha ipeumeu'ah, alhamdulillah, hana ipeumeu'ah, innalillahi. Nyoe mak meutuwah ayah lôn, meunyoe meunan, ék meumada teungku talakée meu'ah lagée beungoh raya, peugah-peugah lahé batén mantong hana. Payah seubut lahé peue batén peue. Raya meu'ah, ya Allah, Kak Nur, maaf ya lahé batén, meu'ah, meu'ah, raya. Peugah lahé peue batén peue. Assalamualaikum, Kak Nur. Waalaikumsalam. Lahé batén, neupeu'ah desya lôn, putra, sabé ukheun droeneuh. Kan lewat lam rumoh lôn, sabé ukheun dan jak ngeulakon, dua lagée ék cicak dua. Pakon meunan idon putéh lakon, klon ijau. Na cok-cok lakon kok, nak kemah ni. Na, na lakon nyoe. Nah, pancuri mana mengaku. Lakée meu'ah. Ya, mak ayah lôn nyang mubahgia. Teuma sidroe ureueng ureueng teungku, beurokon gobnyan geumujudi. Uroe nyoe ka gasien hana geumeu'en, hana geumeu'en judi lé, na geukheun taubat hana, peusit hana lé péng meu'en. Sidroe ureueng ahli zina cukup luar biasa geumeuzina, asai geu-eu inong gob lagak na cara sagai lom nyan. Tapi uroe nyoe ka sakét geuh, hana lé geumeuzina, na geukheun taubat hana, peusit alat meuzina ka sakét, tang-tang puléh geumeuzina lom. Nyoe hai. Nyang keujeuet mak meutuwah ayah lôn nyang berbahagia, óh ingat keu desya berlinang air ma. Geutanyoe teuingat desya teukhém. Kita duduk meulakon-lakon khém, hik lé bukan khém ayah. Tak teuingat jameun, tak teuingat. Pakon. Patéh kuat thok-thok pintoe kuat thok ka. Peutrok ke lé aku meureudôh. Duit teuingat keu desya jameun. Nyang keujeuet mak meutuwah ayah lôn nyang berbahagia, woe lam bak lahir Nabi Muhammad mempersatu, sambung silaturahmi bék paké-paké nan deungoe. Nyang keudua, gara-gara faktor harta ureueng syik neuwoe bak Allah. Tinggai lampôh bék peutupat ka paké adoe ngadut bék neuku meutuwah. Nyan peukara harta seumeter tanoh nyan hana culok lam uruek, hana peue na peutheun ide that. 50 senti, 30 senti, hai bi cok keu jih keudeh. Adak tacok nyan hana culok lam uruek jih. Nyoe paké glang ukée akan lé, ya Allah ya Karim. Bék nan, nan, nan deungoe. Oi, ngadu. Nyang keulhée paké gara-gara ureueng inong. Nyoe nyang muda-muda deungoe keunoe, pat muda. Na lé muda, muda doh deungoe. Muda aneuk nyoe. Nyan muda masa Belanda. Nyoe lôn peusan bak aneuk muda, bèk mentang-mentang lé tunangan, tunangan icok lé gob ka pakat meurumpok, ka pakat meuseu bèk. Tanyoe agam nyan beumaga meucu lagèe bencong. Ya, yang namanya laki-laki tak boleh anda jadi pengemis cinta, tak boleh. Ya, bèk galak kah agam ka peuguru calon wai inong lupa nak meurumpok dua ka meulo aneuk urusan. Tang-tang inong jih saboh. Leubeh gèt karu yoh masa tunangan daripada karu óh lheueh nikah. Nyang lôn peuingat, nyoe keujadian lôn nyoe deuh, keujadian daerah lôn tuan, deka lé paké meuheu ngon meuleuh pakon bak rupah inong. Nyai kiai pike ya kamu, cukup bangai ya kamu. Lagèe ta inong laén, nggih kena kubah lôn juga. Agak-agak bulu tu. Bèk. Nyang pernah deungoe mi, bèk paké-paké, reuneuh meunan cit. Teukeudi lakoe ni cok lé inong laén tu jok ju. Nyang meudawa-dawa muka. Mak ayah yang berbahagia, silaturahmi tasambung kembali. Memutuskan silaturahmi merupakan kezaliman. Kezaliman penyebab datangnya malapetaka. Nyang keujeuet, salah saboh zalim adalah memutuskan tali silaturahmi. Sigèt-gèt ureueng nyang tem lakèe meu'ah, tapi nyang leubeh gèt nyang tem peumeu. Seumangat lakèe meu'ah deungon peumeu'ah. Seumangat jak lakèe meu'ah deungon peumeu'ah. Mangat lakèe meu, untuk memaafkan tidak semudah membalikkan telapak tangan. Kenapa sakit? Han peumeu'ah, ku sakét até ku. Dah kawa ramé keu keudroe ku, buka. Ureueng nyang han tem peumeu'ah salah gob, kana bak pintoe syeuruga, tapi lam syeuruga han jeuet tamong. Nyoe pintoe syeuruga tinggai buka, dikeuneuk buka pintoe, ilikot meuranjô ureueng beudôh tu. Meuseu nyang buka pintoe nyan Kak Hendon. Nyang ilikot nyan na Kak Sabarina. Hendon, na lôn Lina. Neupeumeu'ah lôn, na kucue manok droeneuh. Ka deungoe lôn, ilikot, Lin. Oh, baka. Kapeumeu'ah lôn, na kucok aneuk kah, jameun. Jadi, han jeuet-jeuet tamong syeuruga karena gohlom tapeumeu'ah salah ureueng laén. Contoh nambô. Neubeudôh na intat lakoe di meudoh. Lakoe neujak Jakarta. Neuba aneuk dua boh. Aneuk ubit, aneuk rayeuk droe. Ék moto com jaroe lakoe, aneuk com mak com. Trok lam moto, aneuk nyang ubit klik. Ayah. Ayah, meunan lewat. Nah, keu lé bang nyan supir, neupreh di abeuh sinyak lôn iklik. Gon. Treun deuh com sinyak nguah, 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 ék lam moto. Iklik aneuk nyang tuha, ayah adék geucom, ayah kakak geucom. Deuh keu lam bang supir neupreh jak geukui supir, na deh jak moh ikém jak. Udah com juga, deuh geucom aneuk nyang tuha, udah keu iklik di rumoh. Maka mungkin geucom bak terminal. Ujong-ujong cok tah-tah u rumoh, rumoh woe. Medan han trok. Pakon mantong mikat ngon laén itu. Meunyoe meunan, maafkan kesalahan sesama. Na sidroe sahabat nan ka tuwoe lom Nabi pernah neukheun. Jikalau siat soe tamong rot pintoe geureubang nyan, nyan asoe syeuruga. Maka Abu Bakar cukup lisé, geukalon sabe-sabe. Tiep uroe, tiep watée sidroe sahabat nyan rot nan sabe geutamong. Maka geuseutat lé Abu Bakar sampoe trok u rumoh. "Wahai sahabat," na lôn ya Abu Bakar, "peue amalan gata hingga Rasulullah neupeugah gata asoe syeuruga?" "Wahai Abu Bakar, hana amalan sapeue, wirid sama dan meuseujid ngon Rasulullah, seumayang jamaah sama ngon Rasulullah, hana ibadah nyang laén." Geukoreksi, geukoreksi, geukoreksi hingga teujawab. "Ilôn watée malam, wahai Abu Bakar, lôn kheun peuet krek doa lôn ulang lhée goe. Nyang peurtama, ya Allah neupeuampon desya ulôn, nyang keudua desya ureuëng syik ulôn, nyang keulhée desya muslimin muslimat, nyang keupeuet lôn peumeuáh ubena salah ureuëng nyang meunyangkot deungon lôn." Geuulang-ulang haba nyan sampoe lhée goe, teunyata nyan sabab beuliau tamong syeuruga. Nyang keujeuet tanyoe éh malam lepaskan kesalahan orang lain. Teungku hana peumeuáh sang-sang meulengket bak até tanda ureuëng mantong brok. Karena orang baik itu tak pernah tersakiti walau disakiti dan tak pernah menyakiti. Nyan ureuëng gét. Meunyoe droeneuh mantong sakét até, cit sigoe. Meunyoe na sakét até, cit sigoe. Cit nyoe jaroe pun leu hana. Gohlom gét reu abah hana balah. Ha, tapi lôn yakin insya Allah meunyoe malam nyoe gét mandum. Amin. Ha, malam nyoe, malam nyoe. Teungoh uroe gét salah. Ka, dua bansa. Yang pertama, lahir Nabi Muhammad mempersatu, tanyoe beumeusaboh, bék paké, bék pecah belah. Silaturahmi yang pertama neujalinkan dengan orang tua. Nyan mak ureuëng syiek neuh gerbang terbukanya pintu rezeki. Nyoe lôn peugah keu abang-abang lôn, ureuëng syiek lôn nyang mantong na mak neuh, nyang mantong na yah neuh, keuseumpatan pintoe syeuruga mantong teubuka, pintoe rezeki mantong teubuka. Neuh amai ata lôn peusan meunan nyoe. Iteubiet mata uroe beungoh ngon doa ureuëng syiek, ilôb mata uroe neumita ridha ureuëng syiek, insya Allah rezeki teubuka. Mak neutoe inoe. Ban beungoh neubeudôh neujak bak mak neuh. Na rezeki neubloe kupi dua neuk ada kadar. Assalamualaikum, Mak. Waalaikumsalam. Sehat, Mak? Alhamdulillah, neuk sehat. Teumpat mak kupi dua neuk, teumpat kueh mak doa keu lôn, lôn neujak mita rezeki. Ka beureh, beurangkat. Seupôt sigoe teuk dang-dang ilôb mata uroe, jak lom sigoe teuk, peugah-peugah haba khém-khém ngon mak, aneuk jak woe laju, boh bék ilée umi. Droeneuh nyang ka jeuet keu ma, nyang ka jeuet keu ma. Aneuk neuh dum sibok-sibok jih, tapi teuh beungoh iwoe bak droen jak kalon droen siat. Beungoh siat, seupôt siat. Lôn tanyong droeneuh nyang ka jeuet keu ma, seunang neubuat? Oi, seunang neubuat? Seunang ma teubuka pintoe rezeki kali. Nyang beureubeudeh. Oh, Teungku, ilôn mak lôn jiôh ipai Banda Aceh. Cok HP telepon. "Assalamualaikum, Mamak." Hai Banda Aceh ka Mamak. Heeh. "Assalamualaikum, Mak." "Waalaikumsalam." "Sehat, Mak?" "Sehat, Neuk." "Na göt teungeut, Mak?" "Alhamdulillah." "Ayah kiban, Mak, sehat?" "Na teungeut ayah." "Ayah kah kok göt teungeut suboh-suboh?" "Tak na." Jadi beungoh sigoe, seupôt sigoe, teunang até ureuëng syiek, teubuka pintoe rezeki. Nyang ka jeuet nyoe lôn mohon, leubeh-leubeh kadang tanyoe inoe tinggai-tinggai inoe, di ureuëng ka hayeue-hayeue. Ka jeuet bapak ini, bapak itu, ibu ini, ibu itu, orang hebat lah. Han hayeue geutanyoe meuhana soe peuha. Boh lupieng. Ibu tahu boh lupieng? Kadang boh lupieng han turi nak woe deh. Boh lupieng nyang anyat lam krueng, lôn tanyong bak droen, peue hayeue boh lupieng, peue ipeubeudôh lé ie? Ka hayeue boh lupieng timu kon hebat droe, ipeubeudôh lé ie. Bak reuteuek, bak labu nyang ieu-eu cong tawo, kon hayeue labu, kon hayeue reuteuek, hayeue tawo mangat sadeue jih. Meunyoe meunan, hebat kita perjuangan orang tu. Tarumpok sôk bajée dinas lôn tuan meurumpok sawak reudak jeuet keu teungku. Lakoe droeneuh jeuet keu kepala sikula, lakoe droeneuh jeuet keu ureuëng keureuja bak dinkes dinas keuseuhatan. Ka dinas nyoe, dinas jih, sôk bajée loreng, sôk coklat, han geurumpok, sôk ata nyan. Meuhana ureuëng syiek. Jadi bék embong. Bék teuka kaya kasok ka hana sewa sibuk luar kota. Ureuëng syiek demi keu aneuk, meuseu-meuseu ilah daya, tapi aneuk di ureuëng syiek pisang putéh meuhareuga. Geutanyoe jeuet keu aneuk bék lagée aneuk batée lumpé. Turi aneuk batée lumpé. Lumpé piala. Batée lumpé, han turi. Batée inoe hana pakèk lé. Ureuëng jameun nyang keujeuet neukubah lé rumoh, nyang batée lumpé neukubah. Kompor jameun neukubah, itu meuh maté lampu han rumpok meugun hana batée lumpé. Nyang keujeuet lagée nyoe watée ka canggih that jak manoe pakèk Sanyo. Nanggroe ka canggih ka serba culok cok. Keumosok culok, blender alat culok, tagun bu culok, tagun ie culok, jaéh culok. Oh, maksud lôn cok ipah ngon culok cok, ya. Jadi watée nanggroe, agak culok tu. Watée nanggroe ka canggih that-that lagée nyoe, reuloh tu. Buka kanyang ulôn peugah. Geutanyoe bék jeuet lagée batée lôn. Nyoe pukém nombor. Ai. Silap. Batée lumpéh mak maken trép, maken cikok, ya kan? Maken bengkok. Tapi maken ipleue lé aneuk ibatée. Nyoe bukan. Peue makna mak ngon tak ngon tuha, ngon tak ka cikok mantong ipeujra lé aneuk. Nyang agam peujra aneuk, nyang inong leubeh lom. Nyang agam lheueh meukawen, wék-wék, woe rumoh mak na péng 50. Mak, bi breueh waré. Mak na péng 30 peubuet neuk pimpeuh niah. Mak na péng 20 kupeue neuk, pimpeuh mak nyan. Eh, dah. Ya inong saboh nyan cit, lheueh meukawen, karena ka leupah panyang kuliah, jak keureuja, aneuk bak peue bak? Eh, ni kan nyan. Yoh ubit geurah ék tanyoe, uroe nyoe geurah ék aneuk tanyoe. Yoh ubit geupeusok bajée tanyoe, uroe nyoe geupeusok bajée aneuk tanyoe. Lheueh ubit mak ngon tak ngon tuha meutamah jra atau mah seunang. Saleh pajan ureueng syiek seunang. Saleh pajan akhé deurita, yoh ubit kan tanyoe geutimang, asai seunang aneuk bahgia. Kulét seumaken krot, rambot peunoh uban, tiep uroe Tuhan aneuk peujra. Kulét seumaken krot, rambot peunoh uban, tiep uroe Tuhan aneuk peujra. Saleh pajan ureueng syiek seunang. Hana pernah merasakan ketenangan. Adak meudeh watée sisa-sisa umu keuneuk meuninggai. Bah geunikmati umu nyang tuha nyan, keuneuk ibadah seumayang duha bék keubah lé, sunat ba'diyah qabliyah nyoe kon meutamah apoh apah deungon tasumpoe aneuk tanyoe. Nyoe lôn mohon bak malam nyoe, kakak-kakak lôn bék neupeujra ma. Eh, hana soe keuneuk balah jasa mak. Limong boh ie nyang na bak mak hana soe balah. Nyang peurtama, ie keutuban nyang bicah watée meulahirkan. Nyang keudua, darah nyang ro watée meulahirkan. Nyang keulhée, ie susu nyang tacok bak mak seulama 2 thon. Nyang keupeuet, ie mata mak nyang geuro geumeudoa keu aneuk. Nyang keulimong, ie ruoh nyang teubiet bak tuboh mak. Apoh apah deumi aneuk, hana soe keuneuk balah. Beukaya that aneuk, han ék tabalah. Meunyoe meunan lôn mohon bak mak-mak lôn, bak abang-abang lôn, bék ranuh ureueng khianati ureueng syiek nan deungoe. Hai ôk nan deungoe. Nyan bak lakoe neuh, peuingat lakoe neuh. Cut Bang, uroe nyoe ranuh Cut Bang jeuet keu ureueng hayeue. Gaji sibuleuen 4 juta, 5 juta. Cut Bang bék tuwoe keu mak, nyoe taudeb beureukat, beureukat doa mak, meunyoe meunan ayah, bak gaji droeneuh, neupluek persen bacut neujok keu ureueng syiek. Nyan peurumoh nyang mantap. Kira-kira peurumoh di Pusong na teuingat keu mak tuan? Na teuingat? Teuingat nyoe deungon uet hareuta. Lôn bi watée 10 minét bagi ie babeh. Bagi bak bagah ju. Ha, sebab deungon peugah haba ini mulai nak ie. Bisa boh, bisa boh. Dakwah na trép nanya poh 11 kali. Deungon jeuem tu. Bagi ie dulu. Buka. Iktibar nyang peurtama lahé Nabi Muhammad mempersatu umat, tacok muphom lé geutanyoe, bék tameupaké lheueh peugét khanduri maulud, sebagaimana lahé Nabi mempersatu umat, tanyoe beumeusaboh bék lé peucah beulah. Nyang keudua, nikmat nyang cukup nyata dikeue mata deungon lahé Nabi Muhammad, neuangkat deurajat marwah ureueng inong. Ureueng inong, ho raneuk mak sigohlom lahé Nabi, ureueng inong hana hareuga, ureueng inong hana yum, ngon yum keurupuek mantong muhai yum keurupuek. Teumasok Saidina Umar nyang gohlom geutamong Islam, gobnyan teumasok ureueng nyang poh aneuk dara geuh. Geuteupeue aneuk geuh inong beureukan geutham-tham lé peurumoh. Paih rayeuk bacut geuteupeue inong, geuhue u likot moh geukueh uruek, teungoh geukueh uruek ikheun lé aneuk, "Ayah, ayah, keupeue ayah kueh uruek?" Hana geuseuôt meutamah geukueh. Lheueh geukueh, teunyata janggot Umar meulabô ngon tanoh, ibeudôh aneuk isampoh janggot Umar. Lheueh lhok geukueh, geucok aneuk blub lam tanoh, blang geutôb. Udeb-udeb ipoh aneuk inong yoh masa jahili. Pakon? Nyang peurtama, ureueng inong hana taba lam medan prang. Nyang keudua, ureueng inong jeuet keu aib keuluwarga. Itu ilah yang diberikan oleh orang jahiliyah. Setelah lahirnya Nabi Muhammad memperjuangkan harkat martabat perempuan hingga wanita begitu mulia, perempuan begitu hebat. Uroe nyoe, saking itu peue droe di hebat, hana ithée droe ini. Pi ka ureueng inong inoe, ureueng inong maklum. Inoe insya Allah. Göt-göt deh. Solehah, solehah. Hebat tanyoe beureukat Nabi Muhammad. Uroe nyoe ureueng inong kiban hayeue nyoe, cukup mulia ureueng inong, jijeulamé trok bujur u manyang. Kawasan Pusong, padum pasaran. 20. Hana masalah, ilôn hana beungèh keu meuhai, hana kucocok. Bèk jeulamé meuhai meurumpok peurumoh la ra'du wa barqu. Reudôk hai teupeu kilat leubeh lom. Ya, yue jak ukeue, jak u dapu. Tayue rhah singa dipajoh bu. Ngon tanyoe sabe karu, ngak, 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 i rumoh. Udah banyak kuat dia. Itu kata kuaket tonan pipi Salsabila. Pak tinggai kosong lama. Na jak beuet, alhamdulillah lom na jak beuet jameun bak Poica. Jeuet-jeuet baca doa manoe, odo jeuet kheun bismillahirrahmanirrahim. Allahumma laka sumtu. Langkor dipak-pak. Ya, nyan model 20 manyang, dua boh manyang-manyang. Ho gata aneuk muda. Oho. Aneuk muda gohlom kawin deungoe keunoe bèk hék mita péng uroe malam, meurumpok peurumoh ngak, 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 ngak. Kon mangat peudeuta péng simayang wai that tujoh, kon mangat. Neumita peurumoh beulagèe Nabi peugah. Al-mar'atu madrasatul ula lil walad. Ureueng inong guru pertama bagi aneuk. Ka teungak-ngak droe teulakoe bèk tinggi-tinggi peurumoh. Meunyoe yah teungak-ngak peurumoh tinggi-tinggi, aneuk teungeut-ngeut. Karena sangat tergantung carông han carông aneuk bak mai. Pakon aneuk miet jameun carông mai carông. Teungoh geuteumeupéh rumoh. Pertama niet, dua berdiri, lhèe teukeubi peuet Fatihah. Geupeurunoe aneuk. Teungoh geuteumeupéh wujud qidam baqa. Geupeurunoe aneuk. Lam ayôn geupeurunoe aneuk. La ilaha illallah, Allah, Allah. Kalimah thaibah aneuk geupangkai maté. Musoh meuteumé kheun kalimah nyan, seulamat iman sampoe án maté. Mak jameun. Mak inoe pat jeuet lom. Dalam sepiku, kaulah tandaku dalam gelapku. Mamo. Ladôm teungoh geuayôn aneuk, ingat keu foto yah bintéh. Hanya dia, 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 dia. Astagfirullahaladzim. Hana deungoe lé, ya. Mak ureueng syik lôn nyang berbahagia, aneuk muda lôn mohon. Sibodoh-bodoh tanyoe, sibangai-bangai tanyoe, beuna peurumoh tanyoe nyang muphom agama. Tanyoe ureueng agam ureueng jak, keuuek manok beungoh tajak, keuuek bui seupôh nampak rumoh. Aneuk teuh takeubah bak peurumoh, maka mita peurumoh nyang muphom agama. Tunkahul mar'ah bi arba'atin khisal, meunikah lé gata ngon ureueng inong ka na peuet macam. Oh ya. Nyang peurtama mita peurumoh bi jamaliha, beulagak. Penting lagak. Tuwoe dah puwoe, tuwoe ulèe. Lagak itu relatif, asai ka lagak bak mata droe ka jeuet bèk tanyong bak gob. Nyang penting bak droe hai Syahrini, let's go. Walaupun bak gob lagèe buet dah hai. Nyang keudua, mita peurumoh bi maliha, nyang na harta, bèk sama-sama gasien meukuwin lam tika. Nyang keulhèe bi nasabiha, kalon keuturonan. Na surah kalon bèk sampai meukawen ngon aneuk lamiet. Na surah bi nasabiha, kalon ureueng inong nyang le bijèh keuturonan. Telepon, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Droeneuh aneuk keupadum?" "Lôn bang aneuk keuphon." "Na adék keuh?" "Hana bang, sidroe tok." Nyang peugah bak jih, ka jeuet mita laén tu. Telepon lagi kata, "Wah, wah, wah, droe ka aneuk keupadum?" "Alhamdulillah, lôn bang aneuk keulimong." "Na adoe keuh?" "Alhamdulillah, 15 tu likot." Nyang meukawen. Karena tujuan meukawen untuk peuleueh umat Muhammad. Tanakahu wa tanasalu, meunikah lé gata, meuaneuk beuleu-leu lé gata. Dubna le, bubek itu meukreueh ôn punyueng. Bèk ya mak, ureueng inong geubri leubeh lé Allah. Ureueng inong sigoe melahirkan sigoe duroh dosa. Sigoe melahirkan sigoe duroh dosa. Maka saran lôn malam nyoe, kira-kira le dosa untuk woe koneng. Assalamualaikum, Ayah. Pakon? Mamak kok jai dosa. Meunyoe ayah muphom, yes. Mam, meunyoe model ayah teungak-ngak laju, ayah, iya. Mamak kok jai dosa, man dosa kah urusan kèe. Dah, nyang penting nyang keupeuet diniha. Ternyata keupeuet nyoe jeuet keu aset bagi lhèe likot. Hana arti lagak, hana arti le harta, hana arti le keturunan, kalaulah beliau itu tak paham agama. Maka mita peurumoh nyang muphom agama. Oi, boh. Hai, ka mita. Peulom nyang buet tajak u laôt, cukup jelas aku. Sibuleuen tajak u laôt, awak u darat, rhueng lagèe plôk sot. Lagèe saboh kamoe na awak bak pabrik kelili, cukup buet. Leuho ka mulai. Watèe kujak cok uroe keu banteng hi, watèe kuwoe seupôt tak ucong pang lheueh ngon ureueng pabrik rak saban. Nyang ék u biya, masya Allah, bulèe dada 15 ucong u dia. Keujeuet paléng, keujeuet lôn peugah bak aneuk muda, hati-hati. Eh, bro, hati-hati. Indah masa pacaran tak seindah setelah pernikahan. Hati-hati. Eh, hai, awak kena ratai. Watèe yôh gohlom beureujeuk, "Ya Allah, Engkaulah tulang rusukku." Lheueh meukawen, "Engkaulah tulang punggungku." Nyang geupeugah lé mak, "Hai aneuk, bèk ngon bang nyan. Bah tamita ureueng laén nyang teungku, lôn han ék, mak. Lôn teutap ngon bang Dullah nyan." Dak nyan mak kok ba kai lôn hom dua ka ka blah-blah pajoh. Ternyata lheueh meukawen, payah pajoh blah-blah. Nyang keujeuet meukawen hana sama lagèe tabayangkan di gohlom meuka-, hati-hati, kon bak tariet kaca, kon bak taplah ija nyang buka, piôh. Para hadirin sidang jamaah nyang lôn tuan mulia, woe lom bak that, hebat ureueng inong beureukat Nabi Muhammad. Lôn tanyong ureueng inong nyang na yup tenda na cinta keu Rasulullah? Na sayang keu Rasulullah? Man ahabba syai'a katsura dzikruh. Tiep meurangkasoe cinta sesuatu sering sebut-sebut sesuatu. Neupeugah cinta keu Nabi, na tom neumeuseulaweuet? Ci tunyok jaroe lam kawan nyang na meuseulaweuet siuroe simalam 200 droe. Nah, hana. Su hana payah bloe, nafah hana payah sewa. Sijeuem mantong neukheun, sijeuem. Siribèe goe jeuet. Cara kheun bèk na boh rama hana jadi. Neubloe bom sabah cok-cok jaroe nyang na elektrik tu. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Sigohlom lôn peugah seulaweuet. Ibadah nyang paleng hebat di ateueh ibadah seulaweuet. Pakon Teungku peugah meunan? Allah nyang peurintah seumbahyang, Allah tak pernah salah. Allah nyang peurintah puasa hana geupeubuet keudroe lé Allah puasa. Allah nyang yue jak haji, Allah nyang yue boh zakeuet hana geupeubuet lé Allah hana nyan. Tapi berbicara selawat, Allah dan malaikat lebih awal dikerjakan, baru geupeurintah geutanyoe. Karena deungoe-deungoe teuingat Adam tadi. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allah dan malaikat berselawat kepada Nabi Muhammad. Baru, "Ya ayyuhalladzina amanu," wahai ureueng meuiman, meuseulaweuet lé gata kepada Muhammad. Meunyoe meunan, nilai selawat leubeh hebat. Tinggai beu-o. Nabi nyang paleng sayang keu umat kon Nabi? Nabi Muhammad. Kalau peugah teuntèe bunoe, dub nan gaséh Nabi, dub nan sayang Nabi kepada tanyoe, keuneuk wafeuet nyawöng ka bak pusat mantong geupike kepada tanyoe umat. Maka wujud cinta umat keu Nabi dengan memperbanyak solat. Cinta tak mungkin bertepuk sebelah tangan. Dan peugah tanyoe cinta keu Nabi, na yakin teuka Nabi geuturi tanyoe? Macam dulu dah sama dia, dia agak kata. Tanya aku. Perbanyakkan selawat. Nan deungoe ni. Oh, nan deungoe. Teungoh nurun, bro. Salatullah, salamullah ala Taha Rasulillah. Cok gosokan, gosok. Ya Nabi, salam alaika, ya Rasul, salam. Tinggai bu, oh. Sambil lah pingan. Sallallahu wasallama ala nabi sayyidina. Tinggai bu, oh. Su hana payah bloe, nafah hana payah sewa beuet, oh ya masya Allah. Peusit perbanyakkan selawat. Teungku pakon, Teungku, teuh meuseulaweuet sabe-sabe teungoh, Teungku. Karena hana meuho-ho tujuan seulaweuet. Nyang keujeuet meunyoe kana rasa cinta meunyoe keu ureueng jameun, tapét han teungeut, tableuet han jaga. Sabe-sabe teubayang bang bahagia. Ya, Teungku, tapét han pat, tableuet kana nak soe keu jameun, peue Epi Tamana, peue Elvi Sukaesih, ka tuwoe aku. Di mana pun ada bayanganmu, ke mana pun ada bayanganmu, lam lungkiek dapu ada dirimu, duhai bang makko. Tu tapi, pakon kana cinta, pakon keu Nabi Muhammad hai teuh kana hana cinta. Terus deh. Terus kata dia kelam tu. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu, sallallahu ala, sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi salam, ya Rasul salam alaika, ya Habibu salam, salawatullah. Ya habibi, ya Muhammad, ya arusal khafiqaini, ya habibi, ya Muhammad, ya arusal khafiqaini, ya muayyad, ya imamal qiblataini. Mangat. Sebab gok kheun. Nabi nyang paleng sayang umat Nabi Muhammad. Na tinggai di jameun bak meulasah asai gata lé ureueng tuha di meucai dan kaman. Seutia that-that Nabi Muhammad. Na tinggai nyoe? Jeuet nyoe. Ikut. Satu, dua, ayo. Seutia that-that mi Nabi Muhammad. Neujak cok umat mi dalam nuraka. Di apui tutong mi hana neuingat. Nabi Muhammad mi umat neumita. Paleng sayang keu umat Nabi Muhammad. Umi, tolong beramal tiep malam seulaweuet 400 goe menjadi sebab terbukanya pintu rezeki. Tabaca seulaweuet lheueh Isya sampai batasan gohlom meutamong suboh, seulaweuetnya harus mesti Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. 400 goe, meunyoe neuduek neubaca lheueh seumayang, 20 menit selesai. Tinggai beuo. Tinggai beuo. Beuo. Ya, mak meutuwah tanyoe ka lé bak bloe boh sabah, nyoe sabilang kuéh teungku beuna 100. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Ka tiga. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Ka keulhèe goe tu Iblih. Meunyoe meunan perbanyak selawat kepada Nabi Muhammad. Nah, kemudian nikmat selanjutnya agama yang paling murni yang neuba lé Nabi, inilah agama Islam. Nabi memperjuang Islam hingga akhir hidupnya Nabi. Treun ayat yang terakhir baru Nabi neupiôh dakwah setelah Nabi berhijrah ke Madinah. Treun ayat yang terakhir. "Al-yauma akmaltu lakum dinakum, atmamtu alaikum ni'mati, wa raditu lakumul Islam madina." Bak uroe nyoe agama ka sempurna, nikmat geubi, Allah ridha Islam sebagai agama. Meunyoe meunan sahabat lôn, tinggalkan peperangan, tinggalkan kuda, tinggalkan panah, tombak, tinggalkan. Perjuangan selesai. Dan ini ayat-ayat terakhir. Ubena sahabat bandum gembira, bandum senang, kecuali sidroe. Nyang tuha lam kawan Saidina Abu Bakar berlinang air mata, neublueng neuwoe dan neumo. Ubena sahabat laén geubeudôh neujak bak rumoh Abu Bakar. "Wahai Abu Bakar, kenapa engkau menangis? Bukankah dirimu ini berita yang paling gembira?" Abu Bakar menjawab, "Na dua boh perkataan Rasulullah yang membuat lôn sedih. Yang pertama, Nabi neupeugah hana payah lé muprang, prang ka selesai, lôn khawatir lé lôn. Meunyoe perjuangan nyoe ka selesai, akan timoh firqah yang laén, kelompok laén yang berkomentar tentang Islam yang sudah ada. Yang kedua, Nabi neupeugah ini ayat-ayat terakhir, mesti kita sadari kalau memang ini ayat terakhir, turunnya ini ayat menjadi sebuah isyarat Nabi akan wafat." Bina sahabat mandum neumo dan mandum neutri. Singkat cerita, hana treb lé treun ayat Nabi sakét. Sakét Nabi bék teubayang mak teuéh lam tika éh, hana. Nabi mantong neujak lagée biasa, meunyoe bahasa tanyoe hanya sekedar meriang atau demam. Tapi nyang brat sakét Nabi bak uroe Senin 12 Rabiul Awal, paih bak watée suboh, lheueh neuazan lé Bilal bin Rabah, neutanyong lé Abu Bakar, "Bilal, pakon Rasulullah gohlom deuh masjid?" Bak watée nyan Bilal neublueng neujak bak rumoh Nabi, paih teubuka pintoe rumoh Nabi, Nabi ka teubaring begitu lemas tak berdaya. Peue neukheun Nabi? "Bilal, tariwang lé gata u masjid, Bilal, tasampaikan amanah lôn bak Abu Bakar. Tayue dong imum suboh nyoe bak Abu Bakar geulantoe ulôn. Lôn han ék lôn beudôh lé, leumoh that-that tuboh lôn, Bilal." Neublueng Bilal u masjid neujak peugah bak Abu Bakar. Di kutika geuteupeue lé Abu Bakar bahwa Nabi sakét, bak geudong Abu Bakar rubah dan pingsan. Watée pingsan Abu Bakar karu lam masjid, deuh deungoe su bak rumoh Nabi. Nabi lam sakét neubeudôh bak sakét, neumat lé sahabat Ali dan Fadl, Nabi neuba u masjid untuk jadi imam subuh yang terakhir. Lheueh Nabi neudong imum neukheun bak sahabat, "Wahai sahabat lôn, beutateupeue lé gata banmandum bahwa uroe nyoe uroe Isnin 12 Rabiul Awal, bertepatan dengan uroe lahé ulôn, dan ulôn uroe nyoe akan berpisah ngon gata untuk selama-lamanya. Saboh peusan ulôn, bék takubah-kubah sembahyang. Bék tapeujra lamiet gata barang nyang han sanggob ipeubuet lé lamiet." Singkat cerita, Nabi neuwoe u rumoh, maka Nabi wafeuet bak uroe Senin 12 Rabiul Awal, paih lam watée duha. Sakét di Nabi hai akhi, sang bungong keumbèe, bungong ban layèe, hana soe thèe ka malang. Nabi ban neukheun, i ulôn nyoe keuneuk wafeuet, lheueh nyan ka sukeuet nyawöng malaikat bak. Ban bandum sahabat dum ka tahôi, sare nurot ie mata. Langét ngon bumoe rasa sang hanco, duroe dum asoe donya. Rasulullah neutinggai donya, tamong Fatimah Nabi neucom nibak dada, lheueh nyan Aisyah com bak talak Saidina Hasan ngon Husein, sampoh jaroe nibak muka, sahabat keuluwarga hanco até teurasa. Rasulullah neutinggai donya. Nabi wafeuet neuwoe bak Allah. Islam neukeubah bak sahabat, sahabat neuwoe bak Allah. Islam bak tabi'in, tabi'ut tabi'in, ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin. Hingga uroe nyoe mak para ulama bertubi-tubi silih berganti neucok pulang lé Allah. Gohlom teurasa rasa phét nyang na lam dada. Ie mata rôh neuwoe bak Allah Abu di Lueng Angén. 100 uroe Abu Lueng Angén neuwoe bak Allah, neucok pulang Abu lam langét. Deuh keuadaan nanggroe mak dari uroe phon Abu neuwoe bak Allah. Meubalom-balom, meubalom-balom meuntang uroe nyoe mak. tanda para wali Allah neucok pulang lé Allah. Bumi pun ikut bersedih. Ma inna min asyratis sa'ah ay yarfa'al ilma wa yasbutal jahla. Sebahagian syarat-syarat neupeukiamat donya oleh Allah adalah neuangkat ilmunya Allah, neutetapkan kebodohan di tengah umat. Pakiban cara Allah neucok ileumèe di ateueh bumoe? Innallaha la yaqbidul ilma intiza'an. Allah Ta'ala hana neucok ileumèe secara intiza'. Makna intiza' secara sigoe grak, tidak. Lakin yaqbidullah ilma biqabdil ulama. Akan tetapi Allah neucok ilmunya Allah di ateueh permukaan bumoe nyoe dengan neucoknya para ulama, hatta la yabqal alim, hana lé tinggai meusidroe ureueng alim. Padub ureueng ka likot itamong foto bak lôn. Abu di Madinah, Abu Cakeueng, teungoh keuadaan opname di rumoh sakét. Beliau juga ka tuha meuikot-ikot umu ngon umu Abu Blang Bladé. Mak, ulama hana lé, mak. Nyoe tinggai malam nyoe teubleuet mata até ngon hana. Apabila neuwoe bak Allah para ulama hana terketuk até, hana merasa sedih, hana merasa kehilangan, hana merasa gundah, tanda até geutanyoe fahuwal munafik, nyan keunyan até-até nyang munafik. Maka uroe nyoe mak meutuah, ileumèe nyoe, Islam nyoe alah keuneubah Rasulullah. Lôn tanyong bak droen cit seuôt beuseumangat, Islam nyang na bak geutanyoe malam nyoe, nyoe Islam nyang Nabi peujuang jameun. Islam nyang na bak geutanyoe malam nyoe, nyoe Islam nyoe titipan Rasulullah. Kalau kita mengakui Islam titipan Rasulullah, tugas kita yang paling pokok sama-sama tajaga Islam nyoe. Na bakat jaga Islam? Satu konsep yang Rasulullah ajarkan, bil ilmi hayatul Islam. Hanya dengan beuet Islam akan teuglengkong lagèe tu. Meunyoe beuet seumaken siuroe seumaken mundur, jangan mengharap Islam tegak, tidak. Walaupun le di antara panggong-panggong kampanye, bandum peugah neupiléh lôn, meunyoe meunang lôn, sama-sama tapuwoe marwah Islam keumbali lagèe masa Sultan Iskandar Muda, tai punggong. Lalu, keuchik barangkasoe jih keuchik peugah-peugah meunyoe kon deungon beuet teutap han jaya Islam. Uroe nyoe Islam nyoe ka mulai mundur. Hadis Nabi ka toi, "Sayati zamanun ala ummati la yabqal Islam illa ismun wala minal Qur'an illa rismun." Akan trok saboh masa keu umat lôn, hana lé kekal Islam kecuali tinggal nama, tidak ada lagi Quran kecuali bentuk. Peue makna Islam tinggal nama? Semua kita ber-KTP Islam, tapi sedikit kita yang memahami seluk-beluk Islam. Al-Quran hanya tinggal bentuk, sedikit orang yang mampu baca Quran. Beutôi bukon? Na calon tuha peuet 15 droe lam gampông nyang jeuet Quran peuet droe dah. Nyoe malam nyoe, nyoe neupidin geuduek kon tuha ka deuh dah. Nyoe nyang duek lam kawan nyoe duek noe ramé, meunyoe tatéh baca Quran kira-kira soe le jeuet woe tinggai. Le woe, teucék muda-muda geutang geutung cara beuet. Lagèe muda aneuk muda beuet meulasah. Di malam puasa, watèe ka julai beuet, peungri su beuet lah. Watèe pun dah, "Watèe akilu," dia dah. "Apa dah akilu," nah. Na trok sidroe poh 3 ku lagak beuet lagèe Muammar beuet. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Bak phon lagèe paih, bak deungoe ngomong. إنا مبتلون. Bak phon in ngon du tujoh leubeh. Nyoe model keujadian. Nyang keujeut ueh that-that, mak. Watèe saat generasi nyoe han jeuet lé huköm, mak. Watèe generasi nyoe han tem pakoe lé agama, mak. Umi, meulasah droe nyoe, Umi, kan? Ci seuôt Mi beujujur bèk sulet, mak. Soe nyang sulet bèk babah leubeh bèk khét bak bèk bangke. Nyoe meulasah, mak, nyang asa ureueng tuha kon aneuk muda, mak, jujur, mak, enggak ada dusta di antara kita. Ureueng tuha, enggak, enggak. Takheun na aneuk muda sigoe laén aneuk ureueng tuha. Angkeujeut Islam, angkeujeut ad-dinu biyadil fata, agama lewat perjuangan para pemuda. Aneuk muda ya dan mangat geugeup inyueng tadi nyoe. Aneuk muda dan nyoe urat dan di umur 70 leubeh. Teuga dan mungkin dah pikir peue, lhok mak mi meungong-ngong nyan. Lhok mi meugreb. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya. Geubang suboh, kok ya tu. As-salatu khairum minan naum. Coba anak muda jadi muadzin, masya Allah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Anak muda, mangat dah dengar. Luhur anak muda, maghrib anak muda. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mangat. Anak muda. Imam tarawih anak muda ada ilmu hana terasa 20 rakaat. Saf lurus rapat. Allahu Akbar. Muda. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanirrahim. Sampai waladdallin. Amin. Amin. Pakon raya su makmum? Ku imum raya su. Raya su imum jeuet pancéng makmum. Makmum imum. Lakée meuah kan, ya kan, deh. Teubiet beuke keu ulang timu dayah ka tuha tu ka ubah gaya ka. Keuneuk peugah, nyan ka beutôi, ka nyan geuduek jih bungong gampông nyoe nyang dong tarawih beuna aneuk muda maksud lôn. Beutôi takat droe lé timu. Seumangat aneuk muda. Pengumuman bak kueh singoh. Seupôt singoh, nyang bak kueh Kak Nur Jannah Abdul Jalil, nyang bak kueh Kak Fatimah Abakar, aneuk muda. Ureueng dua. Pengumuman. Seupôt singoh, singoh kueh Kak Aisyah. Nyang keujeuet peureulèe aneuk muda barisan depan. Meunyoe meunan, lôn mohon bak masyarakat dan tokoh-tokoh masyarakat nyang na di Pusong Lama. Ya. Tapeugah saboh kanun, nyoe walaupun na peugah awai ulang lom, man takarrara man istaqarra, nyang teuulang-ulang tinggai dia. Dayah kana nyoe pak bak tanyoe, nyoe deungon peraturan nyang lôn peugah nyoe dayah-dayah maju. Tapeugah kanun lam gampông, nyang pertama keu ureueng tuha, nyang keudua keu aneuk muda, nyang keulhèe SMP remaja. Kanun bahwa ureueng tuha lam gampông wajéb jak beuet, meunyoe hana geujak beuet sigoe dua goe teugor, lheueh tateugor mantong geupré beuet, lepas tangan daripada kegiatan gampông. Kecuali kematian, lheueh seumiyueb ka abéh urusan. Mat absen Pak Geuchik, bu Pak Geuchik mat absen, tapi nyan mita jak beuet, supaya mat absen nyan. Ha. Nyang hana jak beuet geuboh ju A, minggu nyoe A, minggu keu A, dua goe alpa bloe saka 2 kilo jak bak rumoh ureueng hana jak beuet. Assalamualaikum, waalaikumsalam, nyoe pat saka nyan, cok saka na beudhôt. Droen ka dua goe neupré beuet, kanun gampông bahwa apabila neupré beuet dua goe lôn peuingat, lheueh lôn peuingat mantong cit neupré beuet, droeneuh lôn cieun nan lam buku absen. Minggu keu geupré lom beuet apa nyan? Cue ju nan bak absen, udeb di rumoh nyan hana peureubeuet. Jak meudoa, jak samadiyah, jak ba tunangan aneuk, jak nikah aneuk, intat linto, preh rab barô, tanyoe tokoh gampông peuleueh jaroe bah geujak keudroe. Keucuali keumatian, lheueh seumiyueb ka abéh seuleusai, hana peureulèe lé. Nyang keudua, aneuk muda lam gampông na aneuk muda 70 droe, 50 droe, hana ijak beuet. Lheueh teupeuingat mantong ipré beuet. Tugas keuchik hanya ot peuteubiet NA nikah. Jak meunikah pantoe ijak keudroe, intat linto depu-depu ipeugöt keudroe. Ci teu-eu até beugöt, pat keucok até. Nyang keulhèe nyang paleng peunteng, insya Allah dayah-dayah akan maju. Tapeugah saboh kanun, teukeudi hana dayah laén, saboh dayah di gampông. SMP, SMA wajéb éh dayah malam. Kanun gampông, poh 6 seupôt jak u dayah, lheueh beuet suboh woe. Apabila SMP, SMA meurumpok watèe malam wét-wét lam gampông, geutanyoe ayah si A beujeuet tegur aneuk si B, yah si B beujeuet tegur aneuk si A, geutanyoe para pemuda beujeuet keu satpam gampông, keu pageue benteng gampông untuk tajaga adoe-adoe geutanyoe beuna lam neubeuet. Meurumpok poh 10 malam wét-wét, pakon hana ka beuet. Hana meupeue drop hu keudéh u dayah atawa jak jok keumai rumoh. Insya Allah, lôn yakin, seyakin-yakinnya, dua kelebihan. Generasi ke depan berakhlak, dayah lam gampông akan maju. Beuneupeutih. Hak ék neupeugöt peraturan guru tuha, hak ék neupeugöt keu aneuk muda, nyoe keu aneuk miet cit peugöt nyoe. Uroe nyoe guru-guru ka kewalahan di rumoh sikula. Pakon teungku aneuk miet uroe nyoe cukôp batat-batat. Aneuk miet jameun teuh tabligh meutat-tat ié-ié teubiet luweue. Aneuk miet inoe teuh tabligh iklek mata keu ibu. Nyan dum na kurang aja. Jawaban jih, aneuk miet jameun iwoe sikula cok uroe, seupôt icok tah, icok jakrong u dayah ijak. Beungoh imanoe-manoe ijak sikula, akhlak jih nyang doktrin ulée jih hingga jih meuakhlak kon sikula, tapi dayah. Uroe nyoe pakon biadab that, pakon hana akhlak, hana lé gurée nyang doktrin akhlak jih beujeuet keu akhlak nyang mulia. Pakon? Karena hana lam neubeuet. Nyoe ngon kon neuwoe u rumoh, sira neuéh neupeudeb iéleumé klek-klek. Sira neubeuet sidroe contoh. Ata syukur peugah na beutôi peugah. Ata sigam merdu nyan peugah tanyoe, pantoh. Tapi nyoe sang, idroe ku batat, tapi meutheun batat droe ku na kubeuet teuma. Deuh mak jawaban. Nyang keujeuet hana ubat laén mak, cuma ngon beuet peugah. Meunyoe meunan, beusayang keu agama malam nyoe. Mari sama-sama tapeuudeb Islam nyoe bil ilmi. Beuet dua teumpat. Tanyoe nyang ka tuha-tuha hana mungken lé taéh u dayah sibuk gob, peucit ikuti majlis taklim, nyoe nyang muda-muda regenerasi tajak intat u dayah. Nyang keujeuet mak neujak beuet, pahala jak beuet rayeuk that-that. Huduru majlis ilmin. Majlis ilmi afdalun min salatin alfin rakaah. Hadir majlis ilmu leubeh rayeuk pahala bak seumayang sunat 1000 rakaat. Walau hana neuba kitab, walau hana neutuléh peue nyang gurée peugah, walau hana neuteumanyong, walau teungeut. Abi geuseumeubeuet, droeneuh seumeublah. Bismillahirrahmanirrahim. Kheun lé Abi, babut taharah, bermula ini itu bab taharah. Ilikot lagi tu. Pajan jaga sallallahu wasallam. Ya Allah, tawau. Ureueng teungeut ngon ureueng teubleuet saban pahala. Neupatéh. Oh, han patéh deungon buah. Tanyoe lom na pajoh bu bak rumoh Pak Geuchik. Andai kata lam pajoh bu tanyoe geukheun lé Pak Geuchik nyoe mandum-mandum sama-sama tameudoa keu almarhum ureueng chik lom. Mandum meudoa, na ureueng 20 droe, ban 20 droe meudoa. Rupa jih nyang meudoa 18 droe. Dua droe teungeut. I Pak Geuchik ilikot ngon umi deungon geuboh-boh péng lam amplop geuseudeukah. Boka, na beda asoe amplop ureueng teungeut ureueng teubleuet? Saban cit, adak teubleuet that 20 ribèe, nyang teungeut that 20 ribèe. Meunyoe meunan, adak teungeut ék beuet. Sampai deungon sapeue api. Ah, mungken teungeut-teungeut tadi keuneuk peue, bèk neupeugah nyoe minggu keue, meunyoe sayang keu teungeut, kaba pantai-pantai na keu teungeut dong. Rayeuk that pahala jak beuet. Nyang keudua, pahala jak beuet saban lagèe jak kunjong 1000 droe janazah. Ék nak kunjong mak 1000 droe janazah lam siuroe. Teukeudi ék neujak, ék neumita janazah 1000 droe. Nyang keudua, pahala jak beuet lagèe jak kunjong 1000 droe ureueng sakét, ék neukunjong. Teukeudi ék, ék neuba seudeukah. Bèk lé ureueng busong, ék geujak ureueng sakét, padub neuba seudeukah. Ka balek. 5 ribèe aku bri. 20 ribèe bèk kriet, tapeugah lé pidie kriet. Ai, tiep dara bi butoh kriet. Meunyoe 10 ribèe neujak ureueng sakét, rumoh limong goe neupajoh. Bantu keunai ureueng sakét, neupiôh. Teujép ie-ie neupajoh boh limong. Ka meulai boh limong, hana piôh-piôh pajoh. Luwak pluek ya, dia ureueng sakét, ka habéh boh limong kèe. Eh, aneuk nyan pajoh naik cap dah. Hana piôh-piôh pajoh, hana piôh-piôh. Tewok kamoe meulakèe di paih muka bloe. Ya Allah, 10 ribèe. Nah, paling hana meunyoe 20 ribèe, 1000 droe 20 ju. Nyan mak jak tiga tajak beuet saban lagèe kunjong ureueng sakét 20 juta péng. Meunyoe meunan jak beuet na payah ba péng 20 juta. Padum cit, 2 ribèe. 1 ribèe, 5 ribèe. Keu lom, hana peue-peue, abi kamoe kok ikhlas nyang beuet. Nyan kamoe teuk, lom mandum kamoe teuk ikhlas mo. Sabab kamoe hana pajoh bu, hana batèe meureuwoe. Dan peugah lam teungku ka hana gata seudeukah, man soe peugah gata seudeukah, teungku ka gata na peugah ka seudeukah. Mumpung. Nyan bak isi lakèe mah kan lôn peugah-peugah seudeukah kan. Ilôn hana lôn buet, wadai ka neubi, neubi, ha neubi, neubi. Berusaha dah. Ai salah peugah. Sampai lé. Nyoe mak, ilôn ka mulai 2015 lé dakwah mak, jujur lôn peugah kan. Hana peugah lôn potong-potong seudeukah. Geudot lôn lé Abi Faisal.